zauclou di kho twmei hei, guang bam gaymei hei chumei guay khou, sakhuang lat hei nei pu tuang the. Thank you. Number 6. Number 5. Case thai hou tei zra bam e. Crispin, line ta. Keeper! Hold! Leo! Ball! Tara tu na release tawa! Hey! Munyo! Water break, water break. Man on, man on, man on. Wade, wade. Hello, hello. Five. Go, Sano! Go, Abdul! Back, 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 back. Clear, clear. Hey, hanna, hanna. Number 5. Okay, okay. Hey, ai ta. Additional time, 1 minute. March khou Cambodia thang ni. Take first. Kumna trina bam khou Bolero MN 01 AW 0026 aniu multipurpose daeng khou mazai khou khamlouna gari baih baihmei ni tapat da nuh mana bam e twna sa e. Driver bam bam tuang khwan e tei nzianlouna sai swlou pudi khang nangniw ta tithay e. Hey, Crispin! Crispin! Nice, nice. Pass the ball. Titus! Corner, corner, corner. Watch, correction. Gapla, nang position change sw ni. Wing na pa ta kha. Cream hei de re. Man up! Man up! Ada. 15 de. Nice try, nice try. Middle. Ball! Hello, check. Tau kum. Nang orange color, nang tuang side glass tana. Sunu tu mak khe. Nang dingmei tun ta kummei ta mata khatna dingliam lung nuh puni bo khou tuna peyna. Referee khang kian, bye bye mei khang kian. Nangniw tuang reflection tw ruina. Okay, okay. Okay, thank you. Mak ta kan the. Hey! Individual ni. Individual ni. Tau extra time hamna tarina bammei tuang team kanei khou. Any individual team khat khou ruina goal chan rey liang liangmei khang offer swna Sri Punthanlung Panmei kamei ruina pa 1000 swn tipatlou bam e. Nunc guayna bana chui nu hulou khou. Goal chan rey liang liangmei khang prize naina bam the. Khou gay e team kaneimei. Hey! Man, man. Chango! Lepu, lepu. Buli na thazin lo. Chungbamlang FC rui. Thuro, thuro.